čestitam ti još jednom na novom albumu. Koliko je zapravo teško u današnje vrijeme snimiti album? Prije svega jedan veliki pozdrav vama, svim ljudima koji nas gledaju i hvala vam što ste došli danas, da me podržite, da mi date vjetar u leđa, jer nekako imam tu sreću od samog početka da imam zaista neku jako lijepu podršku od medija. Imamo dobru komunikaciju i drago mi je da od samog početka imam to nešto što je u suštini da ste prepoznali moj kvalitet i ovo što ja radim, i dokaz što sam malo prije pričao da ne mora sve da bude u skandalima, u nekim negativnim pričama, a da se pojavljujemo u medijima. Meni je ovo danas itekako dokaz da me mnogo podržavate, da me poštujete, da poštujete moj rad i znači mi za moju karijeru. Novi duet sa Tanjom Savić, nekako ti uvek sa pevačicama i to vrlo uspešnim pevačicama snimaš duete. Kako je došlo do te saradnje? Meni uvijek nam padne tako kad spomenu duete Dragana Mirković, koja je rekla, kaže, sine, mnogo si staličan, hoćete ovi dueti? Što volio bi da... Ima istine. Pa ima, a isto tako i volio bi da nam se desi jedan dobar duet sa Draganom. Mislim da bi isto tako bio baš pun pogodak. Sa Tanjom je pjesma jednostavno koja se desila. To je nešto što, da kažem, kad Bog pošalje pjesmu, da se poklope i vokali, glasovi i sve, i što je zaista nije nam bilo u cilju da sa Tanjom da izađe pjesma, zajednički su nam saradnici, menadžeri su nam isti, mi smo kao tim, kao ekipa, i zaista mora pjesma da se desi, da ljudi da... Trebalo je da peva Vesna Zmijanac, ti si to želeo? Jeste, ali ja sam, kada je i Vesna rekla da je to pjesma u kojoj bi se Tanja najbolje pronašla, i ja sam tad, kad je Lazić uradio pjesmu, rekao, ja ovdje vidim i Tanju. Zaista. Vesna je prva prepoznala da je to pesma za tebi i Tanju. Jeste, ali ja sam prije nego što će Jelena nama reći, prenijeti tu informaciju, što mi je zaista drago, da je uopšte i ona je poslušala pjesmu i ona se oduševila, zaista dobili smo sve moguće pozitivne komplimente od Vesne. Ali ja sam odmah u samom startu i kad je Lazić uradio pjesmu, sam rekao, ja ovdje čujem Tanju i znam da će nam se vokali sigurno poklopiti i da ćemo uraditi baš pravi posao. Imaš super glas, možemo da kažemo i stas. Da li misliš da ti je to dosta pomoglo u karijeri do sada, ovo što si napravio? Glas ili stas? I glas i stas. Pa jeste normalno, zato što smatram da pogotovo kako idemo iz godine u godinu, čovjek nekako imamo negdje period smo imali gdje se ljudi su se više fokusirali na pjesme, slušali su se samo pjesme. Sad idemo nekako u tom nekom pravcu gdje se sve gleda, gdje čovjek mora zaista da drži do sebe, da mora da radi na sebi. Ja generalno sam i sad sam uvijek neko ko preferira kvalitet da to bude dobra, prije svega pjesma. Ako čovjek nema pjesmu, može i da izgleda ne znam kako, da bilo šta u životu ima, pjesma je ta koja u stvari prevagne kompletnu situaciju. A dalje uz to, naravno, izgled je jako bitan. Evo, ja sam sad u zadnje vrijeme, ovo što se tiče novog albuma, Baron mi je tu, pomaže mi mnogo, on je zahvalan za sve ove kostime, za stylinge i ja se nekako jako lijepo osjećam, potrefio je baš neku moju dozu onoga u čemu sam ja zapravo ja. Htjela sam da pitam kako nam otkriješ neku tajnu, kako održavaš liniju, šta sve to radiš na sebi da bi imao i stas? Pa ja sam zadnjih možda unazad par mjeseci imao sam 2 operacije koje su me dosta unazadile. Jedna od tih je operisao sam bruh i to me dosta unazadilo sa treningom, sa hranom, sa svim, gdje mi je dosta, nisam mogao baš da budem posvećen. Sad se polako vraćam, u tome mi je i post koji naravno svaki dan postim i onda iskoristim priliku da što više unosim hranu koja će mi pomoći da održavam liniju, redovan sam u teretani, to mi je nekako, uz muziku mi je sport nezaobilazan. Jedno sa drugim ne bi mogao da razdvojim. Sandra Afrika, Rada Manojlović, Slađa Allegro, sa kim ti je bilo najteže za saradnju? Znam da ćeš reći sa svima je bilo lako, ali sigurno postoji nešto da nije išlo kako treba. Malo prije smo pominjali duete i sad evo ste spomenuli duet sa Sandrom Afrikom. Tu mi je bilo, tu sam mogao leđa da slomim, jer je bila ona nestašna malo u auto, ja sam bio pozadi, imali smo neku scenu, pa je moglo da prođe, boga mi, sa jakom povredom. Ali smo na kraju smo dobili dobru pjesmu, dobar hit. Ta inače pjesma je mega hit u Bugarskoj koju su snimili Aziz i kako se zove, Gloria. Aziz i Gloria,
I nama je pripala ta čast, u stvari ja sam bio gost na njenom albumu, ona me pozvala i zaista to mi je jedna od, uvijek sam mislio nekad prije kad sam slušao tu pjesmu, rekao ja bi volio da dobijem ovu pjesmu da snimam za duet. I eto, potrfi se baš da mi se želja ostvarila da meni pripadne ta melodija. A da li ima ovako prijateljstva na estradi, ali iskren da budeš? Da li ima prijateljstva i da li si nekad doživao možda neku neprijatnost od nekog kolege, da nije te podržao, da ti nije pomogao na nekom početku možda? Nisam zaista, više se to dešavale možda neke druge stvari, neprimjetne sad da pominjem, svi mi imamo u karijeri negdje da te ljudi sputavaju, da se dešavaju neke negativne stvari, ali nikada naravno na estradi sa kolegama imam jako, jako lijep odnos i čak evo sad nove pjesme su mi mnoge kolege podijelile i mediji, mnogi su se javili, čestitali, zaista prava podrška. Sad mislim da je to možda čak i preuveličano i ljudi se hvataju za muziku zato što smo mi nekako, najmo reći da među prvima iskačemo svima pred oči. Mi i u drugim branšama, šta je sa medicinom, sa sportom, sa svim ostalim, svugdje mi imamo te netrpeljivosti da ljudi jedni drugima ali zaista estrada nije to što ljudi, možda ima na nekim drugim mjestima, ali ja zaista nemam nikakve negativne. Nisi osjetio ni sujetu na svojoj koži od nekih kolega? Nisam, zato što ja to ne dozvoljavam sebi, to mene ne dira. Zašto bi to? Svako ima svoju na faku sreću, meni ne može moju niko da ukrade, a niti ja njihovu. Ono što je meni zapisano, a niti Emir Đulović može da pjeva u svim klubovima sam. Kako bi to bilo? Znači moramo da imamo svako svoj hljeb da radimo. Samo sam protiv, naravno, da neko zaista nekome pravi bilo kakve smicalice, da se naručuju lažni tekstovi, neprovjereni i tako te stvari. Ako želiš da budeš zanimljiv u medijima, imamo mnogo lijepih tema, možemo svega i svačega da pričamo, ali kopati rupu drugom, a ti da očekuješ od nekoga, ja sam ponio taj odgoj iz kuće, to su mi moji roditelji uvijek rekli, ne možeš nekome nanijeti štetu zarad svoje slave, sine, bolje prođi se tog posla, onda to nije za tebe. I to je istina. Ja se držim toga, ja čak i uzimam druge pjesme, ne pitam i govorim kolegama, šaljite mi, ako izađe nekad mi ne možemo da upratimo jedni od drugih kad je sve izašlo, koje su pjesme. Ja sve živo dijelim. Istorije, i humanitarne akcije, i pjesme. Što više pjesama kod kolega, meni bogatiji repertoar za nove pjesme da pjevamo. Je te iznenadila nečija podrška? Da nisi očekivao da će neko da te podrži, da je objavio tvoju novu pesmu, album ili što? Pa, ne znam sad šta znači sad da mislim, generalno sve ovo kolege sa kojima se znam, svi su generalno tu su me podržali, tako da nema sad neko da mi se pojavio baš neko iznenađenje. Znam da su uvijek tu, znam da se jave. Ako ne podijele, pošalju mi poruku, jave se. Čak i imamo mi i pozitivnih kritika, sad nekome se ne sviđa možda neka pjesma. Meni je to okej. Sve super stvar da neki kolega kaže, brate, ova ti je super pjesma, ova mi nešto nije za tebe. Okej, to je sasvim normalna stvar, bitno da se dešava nešto među nama, da pričamo. Jelena nam je rekla da postoji neka osoba s kojom više ne bi snimio duet. Da li bi nam otkrio o kome reč? Da li to znači da ste se posvađao možda sa nekom koleginicom? Ne, nikad u životu zaista nijedna osoba sa estrade neće imati tu priliku da se sa mnom posvađa. Nikad. To neće sebi dozvoliti. Jednostavno imamo svi u životu neke situacije koje se dese, pa onda stavimo tačku na neke stvari, ali ja ne bi sad uopšte ni stavljao fokus na to, zato što mi je danas prelijepo ovdje s vama. Došli smo upravo zbog mojih novih pjesama kojim želim da dam fokus i rekao sam za dalje u životu, niko od nekih ljudi koji su i trun htjeli neke negativne energije da unesu u moj život, u moju karijeru ili da unesu bilo kakav nemir, neće dobiti trun moje pažnje. To je definitivno tako. Onda ne možemo da te ne pitamo koliko ovo sve košta. Da li se isplati to ulaganje i koliko košta? To puno košta, zaista. Moram da vam kažem jednu stvar. Mi kad smo krenuli ovo da radimo, iako djeluje EP, kratak mini album, uložili smo više nego, ali sad je neumjesno, mislim, neukusno da pričamo o bilo kakvim ciframa. Ja se više dotaknem teme te da smo se hvatali za glavu, zato što koliko god smo naračunali da košta, duplo nas je ispalo. Ko da gradiš kad kreniš kuću da radiš, pa kao kreniš od kupatila, duplo sve ispadne. Tako je nama album, ali sam upravo zbog toga sretan. Da uvijek izguramo, da uvijek usnimimo, da uvijek uspijemo u svemu tome,
i da se zaista vidi taj naš trud koji smo i ja i Saša Lazić i kompletan naš tim uradili baš sa srcem, ono, neovisno o novcu. Nekad smo znali sa najmanje novca da uradimo prelijepu stvar. Ja sam radio cover Pustite me, koji je milionski pregled i probudila se pjesma, postala ponovo mega hit, a šta smo snimili sa običnim aparatom na Košutnjaku šetnja i izgledalo kao da se uložio brutalne neke novce. Nema cijenu i to je meni ono, čak i zato je meni neukusno uopšte da pričam o tome. Meni je draže da će mi nebitno mi je sad ono, kaže, najjeftinije nešto da bude, samo nek bude hit. Samo nek ljudi prihvate da osjete ovo što mi radimo, drago mi je da prepoznaju moj vokal, da osjete emociju, da se baziraju na te tekstove, da slušaju, da mi dolaze ljudi na koncerte, da pjevaju sa mnom. To je najveći uspjeh. Sad koliko šta novca, malo prije sam vam rekao, mi se vas da fatamo kad je u pitanju novac, mi se vas da nekako fatamo za glavu, hoće li falit. Da neće, ne daj Bože, zafalit, ali izgleda je to srećajna faka. Kaže, ko krene da radi kuću, da kreneš sa najmanje novca, ti je završiš. Bunar ako kopaš na livadi, to je na faka od Boga, kaže, to je velika sreća da treba bunar. Putevi kad se rade i to je sreća, uvijek se završe. A isto tako je album. Ja ne znam da je neko krenuo da radi album da ga nije završio. Pa koliko god para je uložio... I vremena, da. Jest. Ništa, ostavljamo te da nastaviš sa slavnom, hvala ti. Želimo ti puno sreće i uspeha sa novim Hvala pesmama. vama od srca, jer meni mnogo znači. Ja danas, kad sam vidio ovoliki broj medija, pored svih ovih prioriteta i ovog svog hausa nekakvog što se dešava oko nas, mogli ste da budete na ne znam koliko adresa da snimate danas možda neke bombastične stvari. Vi ste došli na promociju, ispoštovali mene, dali mi vjetar, ja to nikad neću zaboraviti. I zato sam ja tu za vas, isto tako 024 da ispoštujem. Mnogo vas zaista poštujem i uvijek sam takav bio. Bez obzira koliko se ja pojavljivao u medijima, to nema veze s tim. To je stvar iz kuće koja se ponese i mislim da je ono jedni bez drugih ne možemo. I samo još jednu stvar da spomenem, da potenciramo što više mir, ljubav, da budemo jedni sa drugima, dosta je više negativno. I humanost koju ti tekako propagiraš? Ja tu humanost mogu propagirati samo ako smo svi zajedno. Džaba, Emir kao pojedinac može nešto malo da učini, ali svi zajedno možemo čudo.